Wou kënnt an Zukunft eis Hëtzt hier? Aktuell ginn zu Lëtzebuerg 80 Prozent vun der Energie an den Haushalter dofir gebraucht, fir Wäermt ze produzéieren, dat heescht d'Wunneng ze heizen an och waarmt Waasser ze maachen. Ma och an der Industrie, an de Betriber an an eisen ëffentleche Gebaier gëtt immens vill Wäermt gebraucht. Dobäi ass de Gebaisecteur ee vun deenen, déi bis elo nach immens vill CO2-Emissiounen ausstoussen. Dat heescht, et muss sech do wierklech eppes änneren, fir datt mer déi Produktioun vu Wäermt méi propper kréien an awer och nohalteg an zukunftsfäeg ofsécheren. Dobäi muss ee wëssen, et muss och elo nach ganz séier goen, 2050 däerfe mer alleguer keng Gas a keng Masuttsheizung méi hunn. 2050, dat ass ze soe muer. An och d'Industrieprozesser mussen dekarboniséieren, och si mussen eraus aus dem Gas an och dat muss ganz séier geschéien. Ma mir mussen eppes maachen, dat ass, wéi esou schéi seet, déi negativ Noriicht. Déi positiv ass, dass et mat immens ville Virdeeler verbonnen ass. Ech soen der just e puer. Et ass vill méi bëlleg. Mir wëssen alleguer, de Gas gëtt ëmmer méi deier, de Masutt gëtt ëmmer méi deier. D'Hëtzt kënne mer méi bëlleg produzéieren. Den aner Problem, dee bekannt ass, dat ass, mir hänken nach ëmmer vun engem Putin of, mir hänken nach ëmmer vun Autokraten of, a wéi si eis de Gas liwweren oder net a wéi vill si eis froen. Mer kënnen erausklammen aus där geopolitescher Ofhängegkeet. Et gëtt also vill Virdeeler, ech hunn der just zwee genannt, an et gëtt eng Rei Léisungen. Et gëtt eng Wärmepompel, wéi mer gesinn, et gëtt och d'Léisung, wou mer Wärmenetzer leeën, et gëtt eng Panoplie vu Moossnamen, déi mer ergräifen, mee Dat Wichtegst ass, mir mussen elo urappen. Mir mussen elo plangen, wéi mer dat an Zukunft wëllen hikréien. An do soe mir als Mouvement Écologique, Dës Regierung mécht leider nach net genuch. Am Géigesaz zu eisen europäeschen Nopere wéi zum Beispill Däitschland oder Holland ass d'Wärmeplanung zu Lëtzebuerg nach ganz am Ufank. Et geschéien zwar eng gewësse Rei vu Saachen, mee et besteet awer nach immens vill Bedarf fir déi wichteg Punkten ze klären. Fir sech aktiv a konstruktiv un dësem Prozess ze bedeelegen, huet de Mouvement Écologique e Katalog vun 11 Eckpunkten a Froen zesummegestallt, déi eis besonnesch wichteg erschéngen an déi misste gekläert ginn, fir datt d'Acteuren sech och kënnen aktiv elo abréngen, fir déi Wärmeplanung ëmzesetzen. Geet et och drëms, wéi eng Roll de Gemengen zum Beispill soll zoukommen an dëser Planung an hirer Ëmsetzung. Wéi ginn d'Gemengen och ënnerstëtzt, fir dat doten ze maachen? Niewendrun ginn et awer dann och wichteg Froen, wéi zum Beispill bei de Wärmenetzer. Dat sinn immens komplizéiert Infrastrukturen, déi awer e wichtege Bäitrag kënne leeschten, fir groussflächeg an dicht besidelte Quartieren zu enger dekarboniséierter Wärmeversuergung ze féieren. Hei geet et drëm, fir ze kucken, Wie ka sou en Netz bauen? Wéi finanzéiere mer de Bau vu sou deieren Netzer? Mee awer och, Wéi gesäit dat herno am Betrib aus a wéi gëtt déi Wäermt da verdeelt? Hei ass och eng Fro immens wichteg. Mir hunn eng gewëssen Zuel vun industrielle Standuerter. Hei gëtt Wäermt produzéiert, déi bis elo einfach an d'Loft geblose gëtt. An Zukunft kënnt een déi Wäermt nach ganz aneschters notzen a se zum Beispill an déi Netzer eraféieren, fir domadder da mat engem souzesoen Offallproduit d'Haiser dann heizen ze kënnen. Et sinn awer och déi sozial an déi präislech Aspekter, déi immens wichteg sinn. Wéi vill soll dat Ganzt kaschten, wann ech Client si vun esou engem Wäermenetz? Wéi sinn d'Konditiounen, wann ech mech uschléissen? A wéi gëtt séchergestallt, dass ech wierklech op laangfristeg Zäit einfach kann Hëtzt kréien. Awunner musse wëssen, wouhinner et ebe geet, fir dass mer eng gewëss Planungssécherheet hunn, fir dass mer wëssen, wou mer an Zukunft dru sinn. Mir fuerderen duerfir de Wirtschaftsministère nach eng Kéier op, mat allen Acteuren zesummen direkt déi Froe konstruktiv ze beschwätzen, e Wärmeplanungsgesetz nach dëst Joer op den Dësch ze leeën an en attendant, dass alles do ass, sollen d'Gemengen natierlech och schonn hir Responsabilitéit iwwerhuelen a kucken, wou Hëtzt gebraucht gëtt bei hinnen a wou se kann hierkommen. Dir fannt de ganzen Text mat deenen 11 Eckpunkten an dem ganzen Detail wéi ëmmer op eisem Site www.meco.lu.